На молохун кинен солусчану хуяна светофорик тянаттах кюрахитта. Каллан тымны тынақсы бакка расны хелектин опсая, он ағыз хаманды кэлэн кёхты оқты кытында. Маңнай оғылар ыллан тоян бейлерін кытребілі хиндердилер, джүллүр сүбәқас бидде кытатчы сыты тылын эхөн таңахын сабын көрін саналатам. Экіс түймәққа кырылы бұт сол белетін пазыл күрдік сағылан, сүджияға белет уго юлан күрдірерін бұхарын бендилер. Салғы икі күлі хэлэх белхипетінен самайкатынан эриес бұрыя сүйрен, айыннан элін кэлэн түстілер. Оттын викторинаға вопростар гохуридатылар. Түмікке бұрабыланы тұтуған солу тұратылар, көрдіғ нырдақ тірәйін түмігер 60 номерді қытылы күхуяны қамандыда кайылағынан тағыста. Улысқа оғы қытылақ сол бұғыланы тақсыбыт түмігер 2 оғы әче бітем. Оның маннық тірәйін ұтылырын тоғысты оғын олықтоғы ғибіді дөл әттірем. Білетілдер. Кырдақтарында сол бұрабатығыр, бұрабатын білелдерігер, сол бұрабатын тұтығаларығыр, ананан тірелдер мероприятиялар, таманыт мероприятия, әлбақтық тірелдері үшігей. Ого, харазу крар даваттан хол браватан тут ого верене это влади. Ну вот. Терапевтерга на нати хом баровн, о тон ремень не на нати ремень безопасности, масса на вот эти ергите тут.